Hantu kampung kita. Tong, bangun Tong. Entong takutnya. Udah, itu cuma mimpi. Gak usah terlalu dipikirin ya. Mpok Fatima, Mama Kek, semalam pada nonton film hantu kagak? Judulnya Misteri Wewe Gombel. Wewe Gombel, gak nonton Polela. Emang kenapa filmnya? Ih, serem banget tuh film. Anak-anak pada diculikin hantu. Sing luwih sereme lagi, kue katanya temenan. Asli. Serius? Aduh, atine nyong ora tenang mikir si Memet. Gue juga takut si Ipe digondol. Mana tuh anak-anak kalau main suka pada kagak kenal waktu. Nyak, Entong izin main dulu ya. Iye, hati-hati ya Tong. Ingat, pulang sebelum maghrib. Sekalian kasih tahu juga ke anak empok si Ipe. Jangan ampe dia dibawa sama si Wewe Gombel. Memet anak nyong juga ya, Tong. Kok geleng-geleng dikasih tahu? Kagak boleh gitu, Tong. Iya, Entong ngerti. Kalian tahu nggak? Katanya dulu di kampung kita ini pernah ada anak yang diculik sama Wewe Gombel. Memet, jangan nakut-nakutin gitu. Lagian kamu tahu dari mana? Yeay, ini tuh udah jadi cerita turun-temurun di kampung ini. Ah, kamu sih nggak gaul. Menurut buku yang aku baca, Wewe Gombel itu mitos yang digunakan untuk menakuti anak-anak biar nggak berkeliaran di malam hari. Soalnya dulu kalau malam hewan buas sering masuk ke perkampungan. Salah kali buku kamu, Kiki. Orang filmnya dari kisah nyata. Kenapa sih pada bahas Wewe Gombel terus? Gak di rumah, gak di sini, semua bahas itu. Hayo lo Ipe, Wewe Gombel akan menghantuimu. Udah, mending sekarang kita main petak umpet aja. Yuk! Hompim palayung gambreng. Memet jaga. Udah mau maghrib, pulang yuk. Gak bisa, kan sekarang giliran kamu yang jaga. Atau kamu takut ya? Tadi so nggak percaya sama cerita aku. Sekarang ketakutan. Ya udah, main sekali lagi aja ya. Habis itu kita pulang. Nah, biar tambah seru, gimana kalau kita ngumpetnya jangan cuma di sekitar sini, tapi boleh jauhan dikit. Menarik. Secara perhitungan, dengan memperluas tempat ngumpet, maka kemungkinan Entong... Aduh, kalau dengerin kamu berteori terus nanti keburu maghrib. Aku mulai hitung ya. 1, 2, 3, 4. Pada ngumpet di mana sih? Hah? Siapa itu? Kok? Lucu banget. Aduh. Kiki bikin kaget aja. Makanya kamu jangan suka ngesengin orang, Met. Bener tuh. Hah? Pulang aja yuk. Ntar dulu, Ipeh belum ketemu. Atau jangan-jangan kamu takut ya? Siapa yang takut? Ayo cari Ipeh. Aku jaga dari belakang. Po Fatimah, si Entong udah pulang belum? Belum, Polela. Walah, terus pada kemana ini? Memet juga belum. Aduh, Met. Ipeh! Ipeh! Aduh, di mana sih Ipeh? Mana makin gelap. Ini aneh, dari tadi kita udah panggil nama Ipeh sebanyak 30 kali. Jangan-jangan... Pak Ustadz. Iye, Baba Chen. Maaf, saya mau tanya. Entong! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ade apa maghrib-maghrib begini? Pak Ustadz, anak kenyong yang ganteng belum pulang dari tadi. tadi. Kiki pun belum balik-balik, bikin pala pusing. Astagfirullah, Entong sama Ipe juga. Iya Pak Ustadz, kita semua bingung. Wewe gombel. Mama Ke. Coba-coba Mama Ke lihat, ana sing lecet gak? Lah, Ipe mana? Ipe dibawa Wewe Gombel. Memet mau pulang aja Mama Ke, takut. Wah, kagak bisa dibiarin ini. Wes, mendingan kalian pulang sekarang. Takutnya ana sing diculik meneh. Kita harus ngelakuin sesuatu, Pak Ustadz. Pok Fatimah, boleh nggak si Entong bantu nunjukin jalannya? Insya Allah nggak kenapa-napa. Iya Pak Ustadz, tapi ayo ikut ya. Ikut juga. Tapi bentaran dulu, kita kudu nyiapin sesuatu. Itu dia Pak Ustadz. Ya elah, cuma tong begituan juga. Mana Ipe sama Wewe Gombelnya? Astagfirullahalazim. Serang! Makan nih daun kelor! Jimat pengusir roh jahat. Lini menyusul. Lah! Kagak mempan! Pak Ustadz, gimana nih? Ya lagian kenapa pada percaya sama barang-barang begituan sih? Udah, sekarang mending kita berdoa. Bismillahirrohmanirrohim. Mama Ke, Ayo kita main lagi. Ipe, ternyata cuma ngigo. Alhamdulillah. Ipe! Emak ikutan main petak umpet juga. Kok Mama Ke tidur di sini? Tidur! Pingsan! Emak nih jantungan, gegara ngira lu digondol sama Wewe Gombel. Ya Allah, Ipe. Maafin Ipeh, Mak. Alhamdulillah semuanya aman. Ingat, kita nggak perlu takut sama wewe gombel atau semacamnya. Wewe Gombel! Perasaan baru pada dinasehatin. Bima. Aku adalah Mask Warrior. Eagle, gunakan Fire Sword. Bima, gunakan Thunder Fistmu. Gunakan juga Stone Shield. Dapatkan koleksinya di toko-toko kesayanganmu. Lucu dan cerdik, lucu dan cerdik. Sahabat dengan semua teman. Bermain, bergembira ceria. Jangan-jangan perbedaan menjadi pahala hidup selalu bersama. Yaudah yang pertama, kalian sudah sekarang. Hati bunda jagalah persahabatan. Si Entong, suci hatinya, tak pernah jahat pikirannya, menjaga benar perilakunya. Tuhan pasti melindunginya. Balapan perahu. Alhamdulillah, ngaji hari ini udah selesai. Ustadz mau tanya, ada yang tahu nggak besok hari apa? Selasa Pak Ustadz. Nah, kebetulan tanggal 22 April tuh. Tahu nggak hari apa? Hari Bumi. Oh. Tujuannya biar semua ingat buat ngejaga bumi tempat kita hidup. Salah satu caranya dengan ngedaur ulang barang yang masih bisa kita manfaatin. Dan karena itu, besok mau ada lomba balapan perahu dari barang bekas untuk anak-anak. Istilah kerennya, lomba kreatif daur ulang. Semua anak boleh ikut. Jadi yang nggak ngaji di sini juga boleh ikutan. Hadiahnya apa Pak Ustadz? Kok nggak ada di brosurnya? Oh iya, Gambar Pak Ustadznya kegedean sih. jadi malu. Sebentar, Ustadz ambilin dulu hadiahnya. Juara ketiga dapat gelas cakep. Juara keduanya dapat tas keren. Dan juara pertamanya bakal dapet teropong. Nah, Bisa tuh dipakai buat berpetualang dan mengenal alam. Tapi inget, kagak boleh curang. Kok nengoknya ke Memet, Pak Ustadz? Ya abis kamu keseringan curang sih, Met. Hah? Bikin perahunya dari apa ya? Iya nih, bingung. Manfaatin aja benda-benda nggak kepake di rumah. Ah, kamu mah jago bikinnya. Aku juga jago kok bikinnya. Semangat kakak. Iya, tapi nggak sejago Entong. Nah, Pakai apa ya bikinnya? Hah? Ini aja. Hah? Jadi. Mama Ke. Ya Allah, Gusti. Kenapa jadi gini sih, Met? Mama Ke, beliin ini dong. Loh, lomba perahunya kan dari barang bekas, Met. Buat contoh biar nggak bingung bikinnya. Abis susah banget. Beliin ya Mama Ke, beliin. Kamu ini, yo wes. Gaya nunjuk. Ganti begini, lanjut begini, gaya penutup. Bang Samin, Bang Salim. Hah? Widih, tuh kapal pada salut banget nih. Jalan-jalan ke pasar raya, minumnya air dingin. Ini perahu pada cakep-cakep bener ya? Boleh kali Bang Salim juga dibikinin? Bang Samin juga mau dong. Bikin diri dong, Bang. Iya dah. Tapi Siti, itu perahu rame bener. Bisa jalan kagak tuh? Bisa lah, lihat aja ntar. Ipeh, itu ceritanya lagi main bebek-bebekan ya orangnya? Ini angsa, Bang. Kiki, itu biru-biru apaan? Terus permen buat apaan? Ini soda tanpa gula, Bang Samin. Terus tumpukan permen ini gunanya sebagai katalis yang bisa membantu Intinya, bus, jalan. Gitu kan? Iya Bang, biar wush. Lah, Tibo, perahunya mana? Kagak ikutan. Ikut, ini perahunya. Perahu daur ulang sudah jadi. Wow. Salut. Oke anak-anak, sekarang pertandingannya mau dimulai. Semuanya kumpul di garis start. Hah? Hidup kakak Memet! Hah? Ini mah pasti Merio yang bakal menang. Merio? Siapa tuh, Met? Ini Memet Rio Haryanto. Rio Haryanto itu pembalap Indonesia pertama yang ikut ajang Formula 1. Idolaku tuh. Udahlah, kalian semua pasti kalah. Eits, jangan yakin dulu. Ayo kita tanding. Ayo, siapa takut? Wah! Bersedia? Siap! Kita lihat Merio sementara memimpin. Dan gak jauh di belakangnya Ade Entong. Tapi tunggu dulu, Kiki belum juga ngeluncurin perahunya. Mantep banget, perahu Kiki melesat ke Ade lawannya. Hah? Maaf, Ti. Mantep, kapal Kiki terus memimpin. Oh, sayang sekali kapal Kiki keluar jalur. Kapitalisnya kurang banyak kali, Ki. Katalis, Bang. Ayo Merio, kamu pasti bisa. Merio terus memimpin di depan. Ah, kapal Tibo berhenti di tengah-tengah. Datanglah angin, datanglah. Ayo maju Merio Junior. Ya, kapal Tibo mundur lagi. Merio tidak terkalahkan. Maju. Merio copot sebelah. Oh, Merio jalan terus. Loh, itu... Gimana sih kapal kamu, Tong? Jadi rusak tuh Merio. Ya, namanya juga lagi tanding, Matt. Ayo Merio, tunjukkan kamu sang juara. Aku yang bakal dapetin trofi itu, Tong. Enggak, aku yang dapat. Rasain tuh, Tong. Jangan senang dulu, Matt. Aduh. Wah, anak Inyong menang. Lah, ini kan perahu yang baru beli tadi malam. Mahmud Permadi Sugondo. Katanya beli buat contoh. Haryanto. Itu. Memet, kan Ustadz udah bilang, jangan curang. Iya, tapi kan Memet udah bikin juga dari kardus Pak Ustadz. Tetap aja salah, Met. Karena curang, terpaksa kamu didiskualifikasi. Mama ke. Wes, jangan mewek. Wong kamu yang salah kok. Perahu kita mau sampai, Kakak. Hah? Yeay! Entong menang! Juara 2, asik. Ayo, jangan tenggelam dulu. Tibo juara 3, Kakak. Kan sampai. Selamat untuk Entong, Ipeh, dan Tibo. Silahkan ambil hadiahnya. Yeay! Asik. Mama Keku yang cantik dan baik hati. Beliin Memet teropong ya. Memet, Memet. Bima. Aku adalah Mask Warrior. Eagle, gunakan Fire Sword. Bima, gunakan Thunder Fistmu. Gunakan juga Stone Shield. Dapatkan koleksinya di toko-toko kesayanganmu. Lidah pedas. Kiki, ayo kerja kelompok. Dilihat-lihat tuh rambut kaku amat. Ganti gaya dong, biar gak aneh. Ipeh, iketan rambut kok nabrak gitu sih warnanya? Mana miring lagi? Jelek tau. Memet. Itu tas kagak ganti-ganti, Met. Kumal amat. Ibu, tuh baju disetrika kagak sih? Lecak amat. Abis main bola, Kakak. Tong, kerja kelompok di rumah kamu kan? Iya, Siti. Pada kenapa sih? Banyak yang harus dikerjain nih. Kayaknya perlu ganti warna. Pada kenapa dah? Aneh bener. Kita semua begini karena omongan kamu, Sit. Omongan yang mana? Ya, macem-macem. Misalnya kayak penampilan kita, barang Lah, tapi kan itu fakta. Lihat tuh, kunciran IP aja masih miring. Tuh kan, malas ah kalau ketuanya Siti terus. Ngomongnya suka nggak direm. Iya, menurut teori kepemimpinan yang aku baca, pemimpin itu... Teorimu. Aku kan ngomel-ngomel biar tugas kita bagus. Nih buktinya. Lihat sendiri kan? Ya, iya sih. Tapi kan nggak semuanya bisa terima omongan kamu, Bener tuh, omongan kamu kadang bikin kita... sakit. Oke, tenang semua, tenang. Siti, aku... maksudnya kita semua mau kok dapat nilai 100. Tapi coba deh, cara ngomong kamu berubah. Lembutan dikit aja. Berubah? Gak bisa. Siti ya Siti. Emangnya pakai lembut kelompok kita bisa dapat 100? Udahlah, ayo. Kayaknya aku nggak ikut dulu ya. PR sejarah aku belum dikerjain. Hah? Aku juga. Ada game yang aku mau tamatin. Hah? Saya... Apa? Kalau saya... Kakak Memet! Hah? Aku juga nggak ikut dulu. Mau nyelesain baca bab fotosintesis. Aku juga mau. Kamu mau pergi juga, Tong? Kok jadi gini sih? Tolongin, Tong. Ya, kamu harus berubah, Ti. Emang mau? Iya, demi teman-teman, aku mau berubah. Hah? Ya. Lah, malah baca komik. Ayo, Tong. Udah siap nih. Oke, sebelum mulai, aku mau tes kamu dulu ya, Ti. Aduh, pakai diuji segala, Tong. Eits, katanya demi teman-teman kan? Coba, Ti. Oh? Menurut kamu kucing ini gimana? Centil amat. Kucing apa ondel-ondel? Mana ada kucing jadi-jadian itu mah. Hah? Ya elah, so keren bener Dani kucing. Silau, Meng. Aduh, susah nih. Hah? Yang bener aja, Tong. Masa lari naik turun tangga? Supaya kamu fokus pengendalian napas, Ti. Ini tuh dasar buat latihan berikutnya. Dasar? Undang-undang dasar kali ah. Ayo, Ti, lanjutin. memukul ini, kamu jadi bisa nyalurin emosimu. Terus, Nyalurin emosi. Batuk yang ada. Hehehe, anggap aja aku ini kata-kata pedes yang pengen kamu tahan. Berat dilakuin, tapi bisa kan? Ayo! Terakhir, Ti. Ayo seimbangin tubuh lagi. Berdiri satu kaki di atas batu itu ya. Aduh. Ayo, Ti. Seimbangin. Waduh. Gak apa-apa, Ti. Gak apa-apa. Lihat nih, jadi basah semua, Tong. Ini sebenarnya latihan ada gunanya nggak sih? Ada. Aku pakai cara-cara latihan dari komik Pendekar Lidah Emas. Tong, yang bener aja. Masa dari komik sih? Mana mungkin berhasil? Tapi Pendekar Lidah Emas tuh mirip banget sama kamu, Ti. Bedanya, kalau dia harus belajar ngendaliin jurus rongan macan yang berbahaya. Soalnya bisa nyakitin orang lain. Terus dia lakuin semua cara yang tadi kamu lakuin. Dan berhasil. Ya tapi kan aku bukan pendekar lidah emas, Tong. Ah, Siti, coba komentar foto ini. Ya lucu. Ya lucu juga. Hah? Aneh sih, tapi lucu. Siti, kayaknya kamu udah siap jadi ketua kita. Teman-teman, kalian bisa tenang nih sekarang. Siti udah berubah. Emang iya? Iya, Siti nggak bakal dah ngomong pedes ke kalian lagi. Ayo, kita mulai. Lihat, Ti. Keren kan buatanku? Buatan saya juga kan, Kakak? Hah, iya, bagus, Matt, Bo. Iya dong, Memet. Hah? Iya, bagus. Nah, gitu dong, Ti. Wih, metode apa yang kamu pakai buat merubah Siti, Tong? Ada deh. Yuk, kita satuin ondel-ondelnya. Yeay, jadi juga nih ondel-ondel. Ayo lanjut main. Hah? Aduh, kok hancur sih? Gimana ini? Besok kan udah harus dikumpulin. Apa yang salah ya? Yah, nggak jadi main dong. Sepertinya kita butuh Siti yang dulu. Yang bener aja. Kenapa mulut kakak Siti geter-geter, Kakak? Kayaknya dia nahan pengen komentar deh. Siti, aku yakin kamu tahu apa yang salah sama ondel-ondelnya. Kita butuh nilai 100. Hah? Hah? Oke, Memet, Tibo, kalian tuh kalau dijelasin dengerin. Berantakan amat sih kerjanya kayak tas sama baju kalian. Kiki, kamu juga yang benar. Jangan teori mulu, praktek juga penting. Ipeh, warna baju ondel-ondelnya tuh jangan nabrak kayak iketan rambutmu. Cari warna lain. Entong, kamu udah bagus deh. Soalnya ngerjainnya bareng aku. Ayo semangat, nurut sama Siti. Kerja bagus semuanya. Yeay. Berikutnya, tugas bikin maket rumah Betawi. Tidak! Saksikan animasi Entong setiap hari hanya di MNC TV.